Ҳхәыҷы аахыс иаҳдыруеит зегь раасҭа инашанатәу аныҳәа ашықәс ҿыц шакәу. Уи аламҭалаз аҭаацәа ахәыҷқәа идырхиоит аԥсаӡқәа. Ахәыҷқәа ҳамҭас ирҭаху ргәазыҳәарақәа асалам шәҟәы ианҵаны аҵаа пава ду изырышьҭуеит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа аӡәырҩы ргәабзиара ашьақәыргыларазы ахәышәтәырҭақәа рҟны ишьҭоуп. Убарҭ роуп еиҳараӡакгьы аныҳәа аламҭалаз анашана иазыԥшу. Абар хәышықәса ҵуеит афонд «Ашана» ашықәсазтәи аихшьаала ҟаҵо имҩаԥыргоижьҭеи «Уҵаа, бабадуха» захьӡу акциа. 50-ҩык «Ашана» анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа реиҳараҩык иахьазы аҳамҭақәа рыҭоуп. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы, абри быжьшықәса ирҭагӡаны ацхыраара ҳазҭо, ҳгәы иаанагоит ҽаангьы иҳадгылап, ацхыраара ҳарҭап, еиҳа имаҷымкәан алҵшәақәа ҳрылацәажәап ҳәа. Ари акциа хықәкыс иамоуп дасу ахәыҷқәа афонд ацхыраара знаҭахьоу, ирҭаху аҳамҭақәа ашықәс ҿыц азы аҵаа бабаду ирзааигарц. Ҳара ашықәс ҿыц аҟалара мызкы шагыз ҳарзасит аҭел ахәыҷқәа ацхыраара заҳҭахьоу, еилаҳкааит иарбан ҳамҭоу ирҭаху, нас уи ианаҳҵеит ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы. Ари збоз ауааԥсыра мызкы ирҭагӡаны иааргон аҳамҭақәа, ҳара ҳофис аҿы еизаҳгон шьоукы Аԥсны иқәнымхо, Урыстәыла мамзаргьы аҳәаа нырцә, ара иҟам, иаҳзаарышьҭуан аԥара, ҳара ҳхаҭа ҳцаны ирзаҳхәарц ахәыҷқәа ирҭахыз аҳамҭақәа. Ари аныҳәа иззыԥшыз ахәыҷқәа даара иманшәаланы имҩаԥысит ҳәа. Николь Џьынџьал-ԥҳа аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи рԥылара лҽазыҟалҵеит, илҵит ажәеинраалақәа, лнапала иҟалҵеит ашықәс ҿыцазтәи аҳамҭа хәыҷқәа, инаӡеит лара лгәазыҳәара, илоуит дыззыԥшыз аҳамҭа. Абра ҳҭаԥшып, баи. Ари ара инхо аӡӷаб лакәхап, усоума? Ааи. Даарҳәит, ҳлыхәаԥшып зегьы. Абар аҭыԥҳа дбымоуп, аҩны лымоуп. Беиқәшәоуп, Николь, сынтәа, усоума? Ааи. Ҳҳар бҭахума ҳаԥхьаҟа? Ааи. Бан лҳәатәқәа хабҵалома? Ааи. Ибзиан крыбфалома? Николь лан ҭабуп ҳәа ралҳәеит афонд иҟарҵо агәцаракразы. Афонд «Ашана» абасҟатәи ацхыраара иҳарҭахьоу, уи амчадра хыс есныҳәа ахәыҷы абас аҳамҭақәа рыман илзаауеит. Лгәы иахәо ахәмаргақәа лзааргоит. Иҭабуп. Иааидкылан ҳазҭысуа ашықәс афонд азы иманшәалан уҳәар ауеит. Рыҽдырҭбааит ахәышәтәырҭақәеи дареи реимадара. Иара убасгьы агәыҳалалразы еизырго аԥара иацлеит миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Ҳазҭало ашықәс азы иҟамлааит ачымазара иаргәамҵуа ахәыҷқәа. Иахьа згәабзиара уашәшәыроу ашықәс ҿыц ирзаанагааит агәыцқьара. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.